Horas, horas, horas. Dari pinggiran Danau Toba, tepatnya di Tuktuk Siadong, saya akan membacakan sebuah narasi tentang Tao Toba yang tertulis dan ada juga di dalam buku Meditasi Batak Hohom Marhahomion, tepatnya di halaman 97. Tao Toba na gogo. Tingki masuk marlange ahu tu Tao Toba, huhilala mata ni mual dohot binanga, pungu marsada sude gabe tao na bolon, na bolak jala ndang tardodo bagasna. Ndang adong na boi mangambati galumbangmi di pangolu habahaba rap dohot ambolas. Tu dolok tu toruan marlumba marsiaduan, suman tu na manortor ndang olo loja. Saonari ho tao na uli nunga tarbarita tu sude luat. Dipuji sude jolma sian luat portibi. Ro nasida naeng mangida halonganganmu, hahomionmu na gogo jala bagas so tardodo. Tudos ma ho songon sahalak jolma na gogo, na boi pabiarhon, mangondam jala pasingothon nasa na mangolu. Mambaen salpu arsak ni roha nang holso pe. Pamalum sahit tingki di dadang parnangkok ni mata ni ari. Di tingki marsolu ahu, bolon ahu di tonga tao i, huhilala lambok ni soara tonggomi. Tudos tu angka tondi panggomgomi hadirionmu. Nunga marsada dohot saluhut na mangolu. Toho ma ho tutu tao inganan na marhagogoon. Di parnidaanku ai tung denggan ma ho. Inganan na marsahala pasahat tonggo tu Debata. Marsada rap dohot angka tondi na marujung sonang. Mamolus Tao Toba taripar tu portibi na mangihut. Marhite angka suansuananmu bunga nang parbuena. Ro di sude na manggulmit pataridahon. O Tao Toba na bidang na uli marhagogoon. Ciptaan Nikson Sinaga. Horas, horas, horas.